Prima el m'à blocà. Prima. Dopo vado giù a fare la foto del fondo. Intanto mi avvicino là. Sono a casa dopo, per l'ultima.